athi uYesu ndiyeza ndizomthandazela. Ithi le ndoda musukuza ndiyindoda yegunya. Uba ngaba ndithe kwabe ndibaphethe emajoni yenza le uyayenza, uthi nawe thetha ngezwi kuzakwenzeka. Ithi iBhayibhile wathetha uYesu ngezwi kwenzeka. Le ndoda yagoduka yaxa ifika endlini nayo umntana besifa yafika ephilile. Yabuza uba yenzeke nini nale nto, kodwa ngexesha elithile kuthiwa yakhumbula ukuthi lela xesha bengiphambi kukaYesu. I want you to have a reference ukuthi ngabe usenzeka izinto xa uyitrace back to the house of glory. Ngela xesha uBishop ebesithi tomorrow into ziyazatshintsha. Izwi lethu lidliwa ubumnyama liboneke, lidliwa lulwandle luvuleke. Ifuture yakho iyagadwa lulwandle. Amaza azamihlanza ifuture yakho. Izilwane zolwandle masihlanza ifamily yakho. Inqwaba malihlanza amaphupha akho. Awungekho ufe uzowabona ngamandla kaThixo tomorrow. Give me 5 minutes. 5 minutes, 20 past. Tomorrow when ntsikelelo kwabanye, owe disappointment kwabanye. And nditshilo kuzaba njalo. Ndithi nditshilo kuzaba njalo. It can never be otherwise. Akho gqirha linako kuyireversa bese ndiyithethile. Alikho. Akho gqirha gadana. Akho gqirha phantsi kwamanzi. Nditsho ne-chief witch yawo lese ndiyithethile nale ndizayithetha. Igqirha malikhangela umthi liyozixhoma ngoba impilo yakho lizaba under frustration ngoba izawutshintsha. Lithi liyajonga apho belicuphe khona umcuphi usekhona kodwa uyena uvelile. Namhlanje ndifuna izwi likaThixo libe real empilweni yakho. Incwadi kaIsaya ethi akho sixhobo esenzelwa wena esiyophumelela. Are you ready to witness that? Ukhona umuntu ofuna ubona loo nto ethi no weapon formed that will prosper. How is it start? I want to show you something within the next 5 minutes. The Bible is outside the city. Not only to those who are inside there. The prophetic word yabanamandla oba igqithe kwabakhoyo enkonzweni iyo athanda abantu abahamba ngendlela. Abantu besisithathu bazawungqina ngoba le prophetic voice ewakule ndawo ayiwelo lapha yedwa. Iwela nosestandini nosendleleni. Iwela noseshop, iwela nozihambelayo. iBhayibhile ikwakho amadoda amane enekhenqa. Liyafika ixesha empilweni apho intsikelelo izawundamayina istatus sakho, apho intsikelelo izawundamayina khona icondition yakho. Kuthiwa amadoda amane anekhenqa ahleli ngapha kwesixeko. Yabuza sizawubulawa zintshaba. Yathi le ndoda kwenye kodwa masife kukho into esiyenzayo. You won't die useless. You won't die like a coward. Awuzufa nje ngegwala. Wena uzawufela ebhizinesini. Uyofela emalini. Uyofela empumelelweni. Ngiyafana. Andithi awuzufa. Bathi ndithi wena uyofela entsikelelweni.
Ubangabulapha, you are sitting here as a graduate. And status sakho ne diploma. Masters uzawuzenza. Uyaya kuso. Uyaya masters honors uyaya. Wejonga. Ifefe mina kukhomntu wakhe wabona PhD. Uzaba ngudoctor wokuqala. Udigha wokuqala. Phambi kwegama lakho kuzawuthi professor. Kuthiwe doctor. Hayi ngenxa yohlonitshwa. Uyayideserva. Ithi iBhayibhile amadoda mane anexhenqa. But ekuthetheni kukaJehova ayi-undermine situation yakho. Namhlanje ndinxibisa ingubo yo-undermine your current situation. You need to undermine your current background. Undermine it under your feet. Imeko yakho ebambileyo phantsi kweenyawo zakho. I-background yakho phantsi kweenyawo zakho. Yonke le nto elwa nawe. Amadoda funa ukubonisa ukuthi it's not by power, not by might. It is through my spirit. Ingoba buganga, akhonga buganga, akhonga amandla. Wathi ndifuna ukubonisa into. Andizonikhulula eqhenqeni. Uthi uThixo andizonikhulula phi? Eqhenqeni. Funeka sibhidwe umtsholi. Hayi man, hayi. Afunekanga simethuse uSathane. Makakubona uSathana usanxiba ingubo yeqhenqa. Kanti ngelo xesha wenza imasters zakho. Inkangele lasezoyithini? Asiyitshintshi. Uzawuhlala ukhangele ngohlobo. Kodwa azalwane bazathi bekujonga babona uphuma emkhukhwini. Kanti uphuma emkhukhwini peacefully. Ngoba ukuhlala emkhukhwini ayongxaki. Khaba ukuhlala emkhukhwini kuba unyanzelekile. This time awunyanzelekanga. You have chosen. Uthanda ungavuka eKirstenbosch. But you have decided for the next 2 years. Uba ukhuvuka kumakhasikazi. Khebakubona bazathi babona imoto ephakathi phambi komkhukhu. Babe confused ba. Wenzeka ntoni apha? Ulengu Rolls Royce emkhukhwini. Uphuma ungene. Bakujonge bakuthathe. Babenza content bahlebe ngawe kanti abazi bangaba. Uthixo ubuvelele. Uzuphunga phaphi lesizini. Ngoso uyi-graduate ibangathi awuyiyo. Kaka buphile ngathi akwenzekanga nto. Kuthiwa lamadoda mane eqhenqeni aphakamayo. Kuthiwa uJehova wahamba nawe eqhenqeni. Number 2, uThixo uzawuhamba nawe this time eqhenqeni lakho. Eqhenqeni lakho uzawuhamba nawe. Awungekho uphinde uhambe wedwa eqhenqeni lakho. Kweso simo uzawuhamba nawe uThixo. Kuthiwa xa ehambayo la madoda utshaba abheka kulo. Xela umbelane wakho uzofuneka ube strong emotional. Ngoba le nto kudala uyoyika kufuneka uyofeyisana nayo. La ex yakho uzawujongana nayo. Iba strong because uzawufika e-ofisini kuhleli ex yakho. Apho uzawufonelwa khona wena uzathi awufikayo phakayo. Athi ex-wife nje le ex yontoni. Ngena. Then hello sir. Hello madam. How did you decide? Hello madam. Hello sir. Uzakuvela athi ngusamfuna bheka ukuthi ayikhona.
unaphakasata uThixo uvelele wanishiya ngicibani zawo futhi uyiphakamisile athi yajonga le position ongena kuyo uzawuphatha yena uhlele destiny wena uzawuphatha yena umhlele wami it's not personal uThixo uyiphakamisile wena uzawuphatha yena ngomso at this time wait for a call namhlanje bakhona ubablokile bavule ubaleka i-private calls isibambe ngoba ngomso it's a prophetic day. It is a prophetic day. I say tomorrow it's a prophetic day. It's a day of fulfillment. It was yenzeka ngomso nabakutshalayo baza kufonela ubukade bakhangela bazawukhangela wena ngomso ungabalekile iintshaba zakho because yawube ziphethe isonka for uhambo lwakho namhlanje uphume endaweni enothixo ingubo kathixo iphezu kwakho isandla sinamandla siphezu kwakho abantwana esibindele ikhonzi zabo uJehova uphakamile uthatha tomorrow at this time ekhangeni lakho yaphakama esifeni sakho yaphakama kwi-depression yakho yaphakama kwalokhengo yaphakama isimo sakho yaphakama uvelile uJehova phezu kwempilo yakho liphumile ilanga ubusuku bugqithile egameni likaJesu waseNazaretha sizawuphakama amagwirha khona sizawuphakama phakathi kwempundulo sizawuphakama phakathi kwabathandi Jehova ubavelela abantu bakhe tomorrow. Evangeli uthi utshaba levizini lathi na umkhosi usisa ungumkhosi wena ndithi wena ungumkhosi izingqi zakho zizawuvakala ndithanda xa uzayo kuzawuvakala uzawuba ne-presence wena xa ufikile kuzawuvakala ndithetha i-presence phezu kwempilo yakho akufika khona uzawuvakala xa uzayo yavakala amagwirha azawuyiva nelali yakho xa uzayo izawuva zizawuvakala izingqi zakho hayi nje enyameni wamoya hayi man akhozi balibhekisile ezintshabeni iintshaba zeva ipresence zabaleka ezintshaba zitshixele abantu esixekweni zeva izingqi zamadoda amane aneqhenqa lift up your hands your father suka namhlanje uzaba ngumuntu wepresence if uyeza ipresence yakho izayoripota kuqala kuzawutshintsha i-atmosphere othikolosho bazawuhanjiswa ipresence alikafiki igaqa lakho but your glory will go before you. Xa ubheka emsebenzini uzawuthi ungekafiki kuzawuvakala ukuthi uyeza. Xa ubheka e-ofisini ngomso manthakashi eliphakasanto uzungamangali xa uthetha izwi lakho ibele lokugqibela because of the impartation of authority namhlanje. Kuthiwa la madoda wathi ukumkani kule ndoda le kuye xa wethi tomorrow yathela indoda noba uThixo benokwenza ifestile. This is a short notice. Xa ejonga i-distance between now and tomorrow ncinci. Xa ejonga umonakalo ewucomparisa against enakwenzeka. Ndithetha emntwini ngoku othi izinto ndizifunayo unyaka sephelile. Ndizothi kukho izinto
ezenzeka kuThixo sele kungekho xesha. Yes, with men ixesha liphelile, but with God all things are possible. Ungamsikeli ixesha. Izulu nomhlaba nabantu nezilwanyana ibambe wazidala nge6 days. Izulu nomhlaba nezilwanyana nabantu nemithi nelwandle neentaba yonke into ekhoyo wayidala for uba axakwe impilo yakho kuyitshintsha. Now ngithetha ngoThixo onjalo, lo wayedale nge6 days izinto, ndithi uwe tomorrow at this time the situation yakho temporary izawuvela ibe temporary, and I'm calling for izinto ezipermanent neziyintsikelelo kaThixo phezu kwempilo yakho. Lift up your hands in the name of Jesus, and I don't need your faith. Ngoba abasesixekweni bayothathelwa ngamadoda amane, abalapha abaconnectileyo bazawuyilanda le ntsikelelo, bayilandele nongakonekthanga. Nkosi, egameni likaJesu, egameni likaJesu, ndithetha ukuphelela kwexesha lokusisizela. Sifake Nkosi, sinike, siredi eqhenqeni, emaqhenqeni ethu ixesha lokusihlambulula likho. Sifake sawuhlanjululwa yintsikelelo egameni likaJesu waseNazaretha. Khulula intsikelelo phezu kwakho, nditywinela tomorrow at this time. Nditywinela tomorrow at this time. Akho gqwirha, akho gqwirha, akho soko sinomelana nezwi lam kwizwi lakwamoya. Izwi lam right now ligcwaliswe ngumlilo, liyagqobhozela kwikamera zakwamoya. Nekentekeshimano liyehla libheke enzonzobileni, lidabula amanzi, lirhola amakamva abazalwane. Leviathan mayihlanze impilo zabantu. Elwimini leLeviathan emaqoqweni alo ndikhulula amakamva, khulula imali, khulula imisebenzi, khulula imitshato, khulula imoto, izindlu, ndikhulula impilo, onyana nentombi zabantu ngegama likaJesu. Ndehlutha isikhwama phakathi emanzini, ndithetha iprofesi phezu kwempilo yakho. Take a mantle yempumelelo. Yole ngubo, yole ngubo, yole ngubo. Nakashantakasi mekentekeshia egameni likaJesu waseNazaretha. With your fast forward time, ndiyatywina egameni likaJesu. Le nto ndiyithethayo injalo, ayingekho ijikwe mntu. Phantsi egameni likaJesu, phantsi apho ukhoyo, ndiyavakalisa kwizwi lakamoya phezulu esibhakabhakeni, phantsi komhlaba, emanzini enzonzobileni, emahlathini ezintabeni, ematyholweni ezintilini, emangcwabeni. Ndiyavakalisa phakathi kwezilwane ezirhubuluzayo nezibhabhayo egameni likaJesu. Uphakanyisiwe uphondo lwakho, uveziwe, uveziwe. Nakumnombo wakho ndiyakuphakamisa, ndiyakuveza phakathi kwefamily yakho, phakathi kwesiblings zakho, uyavela egameni likaJesu waseNazaretha. You can come forward so that you feel it egameni likaJesu. Quick in the name of Jesus. Yes, it is done.